Pamirsa, parikrama indik ngwatesin galah pamidabdab pasar sané mangkin wantah petang dauh janten ngawinang krama sané jagi matetumpasan ring Pasar Buléléng sayan nincap. Jam berapa bukanya tadi? Jam 10. Asapuniki kawéntenan parikrama ring Pasar Buléléng ring rahina Redité galahé semeng. Pasar sané ketah kapanggih sepi rauh mangkin sampun kasinahang kosek tur ramia, sangkaning kawéntenan wates galah pamidabdab pasar wantah ngawit saking galah 10 semeng ngantos 2 sandé, sida anut ring surat edaran saking Bupati Buléléng. Manggalaning Satgas Penanganan COVID-19 Buléléng Gedé Siasa maosang, parikrama ngwatesin galah pamidabdab pasar sané wantah petang dauh puniki matetujon mangda tim Satgas prasida ngamargiang panyemprotan disinfektan ring galah semeng miwah sandé, sané pinaka parikrama nambakin tur ngicalang panglimbak COVID-19 ring wewidangan pasar ring Buléléng. Gedé Suyasa taler maosang, kawijakan punika nénten permanén tur prasida magentos nganutin saking sapunapi panglimbak kahananipun. Sajeroning kawijakan inucap, sujatinnyané wantah matetujon antuk ngwatesin krama sané jagi lunga ka jaba saking paumahan soang-soang, utamanipun lunga ka genah sané ramia. Pemberian pembatasan waktu, jadi selama 4 jam dari jam 10 sampai 12. Kemarin sudah saya sampaikan, dengan adanya waktu jam 10 sampai dengan jam 2, jam 14, itu kita memiliki kesempatan di pagi hari melakukan penyemprotan secara mendalam sampai masuk ke dalam pasar untuk melakukan penyemprotan disinfektan sebagai bentuk pencegahan atau penanganan terhadap penyebaran COVID-19. Begitu juga sorenya, ya, besok pagi dan sore juga akan melakukan penyemprotan. Nah, oleh karena itu, dengan melakukan siang hari 4 jam, maka itu dipandang cukup. Namun jika terjadi apa, hal-hal yang mungkin di luar perkiraan, tentu kebijakan ini akan terus dilakukan evaluasi sampai memang betul-betul dapat dipahami itikad, apa, itikad pemerintah. Kahanan puniki majanten mawasana ring pangargan pabuat pokok sané kaadol ring pasar. Janten kawéntenan puniki kaseselang olih pedagang ring pasar tradisional. Sangkaning ipun taler rumasa méweh tatkala nyantenang pangargan barang sané patut mangda prasida anut ring krama sané jagi matumbasan, nanging nénten ngawinang pedagang mamocol. Komang Yuda, Bali TV.